Wid yuɣen tannumi ttwalin-aɣ deg wahil n Berbère Télévision, azul, ansuf ɣer tedwilt Wi bɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Tikkelt-nni yezrin neǧǧa-tt s usefru n Lewnis Ayt Mengellat, anda i s-yeqqar: "Ɣas yugi wul neɣ yebɣa, ula i nesɛa gar ifassen. Ɣas yelha wayen nmenna, d acu ara t-id-yessassen? Lehmum ur ɣ-zgilen ara, neḍmeɛ kan ad ifsusen, ad nqabel ma nezmer i kra, ma ulac ad nidir yis-sen." Ad d-nerr asefru-agi, umbeɛd ad nuɣal ar temsirt. Ɣas yugi wul neɣ yebɣa, ula i nesɛa gar ifassen. Ɣas yugi wul neɣ yebɣa, ula i nesɛa gar ifassen. Ula i nesɛa gar ifassen. Ɣas yelha wayen nmenna, d acu ara t-id-yessasen? Ɣas yelha wayen i nmenna, d acu ara t-id-yessasen? D acu ara t-id-yessasen? Lehmum ur ɣ-zgilen ara. Lehmum ur aɣ-zgilen ara. Neḍmeɛ kan ad ifsusen. Neḍmeɛ kan ad ifsusen. Ad nqabel ma nezmer i kra, ma ulac ad nidir yis-sen. Ad nqabel ma nezmer i kra, ma nezmer i kra, ma ulac ad nidir yis-sen. Ma ulac ad nidir yis-sen. Ɣas yugi wul neɣ yebɣa, ula i nesɛa gar yifassen. Ɣas yelha wayen i nmenna, d acu ara t-id-yessasen? Lehmum ur aɣ-zgilen ara, neḍmeɛ kan ad ifsusen. Ad nqabel ma nezmer i kra, ma ulac ad nidir yis-sen. Wagi d asefru n Lewnis Ayt Mengellat. Ad nuɣal ar temsirt n wass-a, ad nemmeslay ɣef isekkilen umi nettarra akafu. D acu i d akafu? Akafu d tacacit-nni nesrusuy sufella usekkil. Llan sin. Yella ga, mi ara s-nernu sufella akafu, yettuɣal d ǧa. Yella cca, mi ara s-nernu sufella akafu, yettuɣal d čča. Akka. Isekkilen umi nettarra akafu. Nesɛa ga yettuɣal d ǧa akkagi, nesɛa cca, ma s-ternuḍ akka yuɣal d čča. D sin-agi i yellan. Ǧa akked čča. Wagi d isekkilen-agi umi nettarra akafu, sin-agi kan. Ihi, d acu i ilaq ad nerr lmendad-nneɣ? D acu uɣur ilaq ad nerr lmendad? Tikwal tettili tuccḍa, meslayeɣ-d yakan fell-as, anda tikwal ad tesleḍ i yimesli d wagi, di tira mačči d wa, ilaq ara k-ikellex. Deg umyag mi ara yili ɣer talɣa taḥerfit, amedya, eǧǧ. Iban. Ad tesseftiḍ yeǧǧa ar taggara, yeǧǧa, ad yeǧǧ, yettaǧǧa ar taggara. Tikwal ad tafeḍ amyag di talɣa taḥerfit-ines mačči akken i yella. Meslayeɣ-d yakan fell-as. Njer, ad s-tesleḍ deg ususru yuɣal ineǧǧer. Wagi d timesla kan i s-tesliḍ, di tilawt mačči akka ad taruḍ. Ilaq ad taruḍ inejjer. Akka. Mačči d wagi. Aẓar-ines d ja. Kif kif. Cca. Anda iban d amyag yesɛan čča, ečč. Yečča, ad yečč ar taggara iban. D acu tikwal ad yili umyag fcel, ad tesseftiḍ ɣer wurmir ussid ifeččel, ad k-d-inḍeq d čča. Di tira xaṭi, ad taruḍ ifeccel. Hatah. Sin-agi i iṣeḥḥan. Ilaq ad yili deg uẓar yakan, deg umyag deg uẓar, ad tafeḍ d ǧa neɣ ad tafeḍ d čča. Sin-agi kan umi nettarra akafu. D wigi kan i yellan nettarra-yasen akafu d isekkilen banen. Ma s-tekkseḍ wagi ad yuɣal d ga, ma s-tekkseḍ wagi ad yuɣal d cca. Iban. Ihi, ad d-nessegri asefru ara d-naf di temsirt i d-iteddun. Arut. Ili-k d bučamar, tesseɣẓaẓ ula d tiskar ɣef tinneslemt ad tennerni. Ili-k d bučamar, tesseɣẓaẓ ula d tiskar ɣef tinneslemt ad tennerni. Ineḥjaben i tlawin, i medden akk tikmamin, Ṛebbi di tmurt, kečč deg igenni. Ineḥjaben i tlawin, i medden akk tikmamin, Ṛebbi di tmurt, kečč deg igenni. Ɣas ma yella tenziḍ, neɣ ur neẓra ansi d-tusiḍ, ulac ccekk kečč d Azzayri. Ɣas ma yella tenziḍ, neɣ ur neẓra ansi d-tusiḍ, ulac ccekk kečč d Azzayri. As-d-alseɣ. Ili-k d bučamar, tesseɣẓaẓ ula d tiskar ɣef tneslemt ad tennerni. Ineḥjaben i tlawin, i medden akk tikmamin, Ṛebbi di tmurt, kečč deg igenni. Ɣas ma yella tenziḍ, neɣ ur neẓra ansi d-tusiḍ, ulac ccekk kečč d Azzayri. Wagi d asefru n Ferḥat Mhenni, s ad tt-nessegri, d taggara n temsirt, sya tamsirt d-iteddun, ǧǧiɣ-awen tazmert, tumert, d wayen akk yelhan di tudert, ar timlilit.